Hei, kas sa oled vahel tundnud, et elu viskab sulle ette selliseid, päris keerulisi olukordi? Ära muretse, see on täiesti normaalne. Aga tead, mis on hea uudis? Meil kõigil on olemas salajased superoskused, mis aitavad just nendes olukordades palju paremini hakkama saada. Lähme ja avastame need koos. Alustamegi ühe vana ja väga targa mõttega. See Eesti vanasõna ütleb tegelikult kõik ära. See räägibki sellest, kui oluline on enne tegutsemist korraks mõelda. Mõelda oma sõnadele, oma tegudele ja sellele, kuidas need teisi mõjutavad. Okei, aga mis need superoskused siis täpselt on? Mõtle nendest kui oma isiklikust tööriistakastist. See on selline kast, kus on kõik vajalikud vahendid, et elus hästi toime tulla. Need ongi oskused, mis aitavad sul esiteks iseendast paremini aru saada ja teiseks teistega hästi läbi saada. Just kui sellised väikesed abilised, kes on sul alati olemas. Niisiis, lähme asja juurde. Vaatame kiivelt üle, mida me täna uurima hakkame. Räägime sinu salajastest superoskustest. Siis sellest championist, kes sinu sees peitub. Uurime, kuidas teha tarku valikuid, õpime natuke suhtlemiskunsti ja lõpuks vaatame, kuidas ennast kuuldavaks teha. Lähme! Ja alustamegi kõige tähtsamast, sinust endast. Nüüd vaatamegi lähemalt neid oskusi, mis aitavad sul leida selle sisemise tšempioni ja temaga sõbraks saada. Nii, siin ongi need esimesed ja kõige olulisemad tööriistad sinu kasti. Usk oma enda väärtusesse, see on ju kõige alus. Siis endale eesmärkide seadmine, tarkade otsuste tegemine ja muidugi iseseisvalt mõtlemine ning see, kuidas keerulistel olukordades, stressiga toime tulla. Kõik need asjad aitavad sul ennast paremini juhtida ja, mis peamine, tunda ennast palju enesekindlamalt. Ja just eesmärkidest rääkides, siin on üks super näide päris elust. Meie oma olümpiavõitja Gerd Kanter teab täpselt, mida üks nendest oskustest tähendab, nimelt järjekindlus. Ja selle abil saavutas ta ühe uskumatu eesmärgi, mille ta endale juba poisikesena püstitas. Kujutage ette, Gerd oli siis kõiges 13-aastane ja ta hooples sõprade ees, et teeb 100 kätekõverdust. Aga tegelikult jaksas ta tol hetkel teha ainult umbes 15. Aga sõna oli antud ja lubadusest tuli kinni pidada. Ja siit me näemegi täpselt, kuidas ta seda tegi. Esimene samm, ta seadis suure eesmärgi, 100 kätekõverdust. Aga ta ei hakanud kohe 100 proovima. Ei, teine samm. Ta alustas väikselt 20 hommikul, 20 õhtul ja kolmas, kõige olulisem samm, ta oli järjepidev, iga päev, isegi siis, kui telekas tuli midagi põnevat. Ja mis siis juhtus? 4. samm, ta hakkas märkama arengut. Järsku jaksas ta teha 30, siis juba 45 ja lõpuks 5. samm, võit. See 100 kond tuli ära ja ta tundis, mis tunne on saavutada midagi suurt. See ongi parim tõestus. Suured unistused saavad teoks tänu väikestele igapäevastele sammudele. Okei, eesmärgid on paigas, aga see on alles pool võit, eks ole. Et kohale jõuda, tuleb teel teha ka tarku valikuid. Ja vaatamegi nüüd, kuidas see käib. Kujutame ette ühte olukorda, mis võib täitsa vabalt juhtuda. Klassikaaslane kutsub sind peole, kus on hunnik uusi ja lahedaid tüüpe. Aga täpselt samal nädalavahetusel tahavad vanemad viia sind maale su vana hea sõbra juurde. Päris keeruline valik, mida sina teeksid? Vaatame korraks neid valikuid kõrvuti. Kui lähed peole, saad uusi tuttavaid, koged midagi põnevat. Samas vanematele see vist väga ei meeldiks. Aga kui lähed maale sõbra juurde? Näed head sõbra, teete kindlasti midagi lahedat koos. Aga sõber oleks kurb, kui sa ei läheks. Ja see pidu on ju ainult sel nädalavahetusel. Samas sõbraga saab ju alati uusi plaane teha. Just need plussid ja miinused teevadki otsustamise nii raskeks. Ja siin jõuamegi asja tuumani. Kõige tähtsam küsimus on hoopis see, mis on just sinu jaoks kõige olulisem. See vastus, see on sinu enda sees. Mõtle korraks, kas sinu jaoks on tähtsam uute sõprade leidmine või aeg hea sõbraga? Võib-olla hoopis uued ja põnevad kogemused? Või see, et tunned ennast turvaliselt? Need ongi sinu väärtused. Ja kui sa tead, mis need on, siis on ka keerulisi otsuseid palju lihtsam teha. Nüüd oleme endasse vaadanud, aga me ei lähe uksinda. Niisiis liigume edasi ja vaatame, millised superoskused aitavad meil teiste inimestega suhelda. Hea suhtlemine on tõeline kunst. See on palju enamat kui lihtsalt rääkimine ja kuulamine. See on kahesuunaline tee. Vaadake seda pilti. Mida need kaks peaksid tegema, et neil oleks tõeliselt hea vestlus? Hea vestluse saladus on tegelikult lihtne. Tuleb kordamööda rääkida. Sa räägid, aga sa ka kuulad. Ja mitte niisama ei kuula, vaid kuulad tähelepanelikult.
Küsi küsimusi. Näita, et sind päriselt huvitab, mida teine räägib. Ja siin on veel üks väike, aga ülivõimas nipp. Komplimendid. Aga need peavad olema ausad ja tulema südamest. Kujuta ette, kooliaktusel keegi laulab imehästi. Mis sa teed? Lähed pärast juurde ja ütledki, kuule, sa laulad väga hästi. See lihtne lause teeb nii tema kui ka sinu päeva paremaks. Garanteerin. Nii, ja jõuamegi viimase superoskuse juurde. Teiste kuulamine on üks asi, aga sama oluline on ka see, et sa julged ja oskad enda eest seista ning oma mõtted selgelt välja öelda. Selleks on üks väga lahe tehnika. Seda kutsutakse mina sõnumiks. Selle asemel, et minna teist süüdistama ja öelda näiteks, sina ei kuula mind kunagi. Proovi öelda hoopis nii. Mina tunnen, et mind ei kuulata. Või mina arvan, et võiksime proovida teisiti. Näed vahet. Sa ei ründa teist inimest, vaid räägid oma tuntest ja mõtetest. Ja see toimib palju paremini, sest siis teised ka päriselt kuulavad sind. Ja tegelikult kõik need oskused, millest me rääkisime, on omavahel seotud. See on nagu üks suur pusle. See pilt siin võtabki selle hästi kokku. Alates abi küsimisest ja sõprade leidmisest kuni oma õiguste eest seismiseni välja. Kõik need tükid töötavad koos ja aitavad sul maailmas paremini toime tulla. Ja nüüd küsimus sulle. Millist neist superoskustest paned sina esimesena proovile? Mõtle korraks. Millist neist hakkad sa juba täna harjutama? Vali välja ja vaata, mis juhtuma hakkad. Aitäh kaasa mõtlemast!